Zomite maw. Sum bawl ding mongkui ding a, gial khat pai ding a, ka teng lai a ka pa ding ut mawk hi ve. Mongkui. Yang Christian biakna ah khaici, gospel khaici bawl a, tua bang piang thei ngei lo hi. Piangsak pa in khaici sungah a guan hi na, amah pen in sam thei hi. Pasian vangliatna bek tawh khaici khempeuh kham thei a, kung khempeuh kung thei hi. Leilam a tehno mengkhiasakin, huanin ama sungah a kituhte a posak bangin Pasian dikna le pahtawina piangsak ding hi. Tua khaici bawh pen lo vai pen, ya, kha lam nuntakna ah i sungah dikna le pahtawina a pian nadingin Pasian in na a sep kul hi. A sep nadingin i phal kul hi. A na tu pan sem thei lo hi. Ka le, pai mai mai zong a tu pai mai mai te. Piansaknate bangin kha khaici bawh zong tua bangmah in a piang hi, ci hi. Khaici tuh kho lo pa mi khangto, tua bangmah in Khristian nuntakna zong i pat cilin tua bangmah in piangto hi. Thuman hilh siapa in lungsim leite to vungin khaici bawh hi. Ahi hangin Pasian kiang pan bek hinna piangsak vangliatna hong paikhia hi. Pasian i sak ni leh bangzah tan Bible study pia zong, bangzah phone i bawl zongin hong suak, hong tawlkun ngei lo ding hi, ci lai. Mi hanciamna banah thupiang khat om hi. Pasian thu a gen ding i hih theih hangin phatna le dikna piangsak ding kha khanglosak vangliatna Pa dingin pia thei hi. Kha khanglosak ding vangliatna, dikna piangsak ding nuntakna Pa bekin a i pian kuan thei hi. I tang a lim le cin, siama zi nu tapa kiang pai takteh, tua teh na pasal, tua teh na pasal, tua teh na pasal le tua pen a lina hi a ci takteh lungsim kitam zang lian. Seh lian nawn lo. A pen a kihong zihziah ta. Lei kito vung ta. Kei kong piak tui lo lecin, cing mai dang ta kin lo le ci takteh, tu pang piai. Khaici bawh ta po ta, a khua ciah pa, amah bang mi, tonpihna tua dina, siamai mite, Jesu um uh hi. Ka leh sim lai ni. Pasian thuhilhna ah mi genna khengin a sem khat om hi. Gen kik ni maw, emphasize ni. Kha Siangtho nasepna tungtawn bekin tawntung nuntakna a lut theih nading a hat kha khat lohna om thei bek hi. Kha Siangtho bek. Pa, Kha Siangtho. Thugen pa. Tua teng lakah Kha Siangtho lo in khaici po lo ding hi. Dikna lut lo ding hi. Khrist in hih thu a nuite tungah a gen nuam ahi. Khaici vawh, ahi leh khaici gentehna gen tak gen Topa Jesu gen a bang. Hih thu a gen nuam hi. Pa lo, Pasian lo in ah, bangzah na kitom lua. Sum le pai bangzah na bung zong in. Thu na ngen a laitak khuk pol liang in ah, na kiam zong in. Pa nasepna om lo hi. Kha Siangtho nasepna lo hi. Na sungah dikna om lo hi, ci a gen nuam ahi na. Hi na gen hi. Pasian na lamdang bawl bekin ama thu ah kicintakna piangsak hi. Pasian thu ah i cintak nading Pasian bekin ah na sem hi. Hi tangah background in le cin Pinian maw. Gial i le nei tam a kithuah i le. Hian bang lim lai hiam cih leh, khaici bawh mahmah kandah a man a gial tawh man pei ding. Kha Siangtho mahmah kandah a man a gial tawh pei ding. Pa in ama gial man pei ding. Jesu in ama gial a man pei ding. Tate kithuah liamliam takte. Sen khat tang sen thei. Kei kandah ken ka zong ko. Kha Siangtho mahmah kandah sen ding. Tapa in a sen a pei ding sawk ding. Pa in a itna tawh i pen kong ding. Tua ciangin khaici bawh pa nasepna pen tangtung a nei. Khaici bawh pa nasepna in ah upna nasep hi. Upna lo tawh kisem thei hi. Hih tawh kisai tawh khat ka gen kei hong gen nge. Africa gam ah guah pen zu mengmeng lo vai ve. Khaici kibawh khat bawh kim lo guah zu lo ciang a. En, March kha hong tun takteh, ei lam bang hi leh, Zo ngeina bang hi leh, October kha kha mah vaimin kia kin man ta. Vaimin kilai in, tang kilai in a, ve kilai in a. A ne ding tang ki tang sal sua tang ni zia. Vaimin la kibawk a khai zizia ai ciang ai. I puipa te na. Vaimin so in a, Zo zu small in a. Khuang tu in a. Sia Kim tawh bel a lam pah ngengen nop sa lo a khaici ngam lo lai ciang. Iang ne toto ne toto ila. January kha a tun tak ciang a, vaimim buang a tam zong kitol khen ta, lam zong cian nawn lo. Tangdem sungah ta zong a lam bang kiam ta. Zusa ai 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 ci ding hun om nawn pha lo. Nek ding hi ta, tate piak ding hi ta. Ni khat a, Africa mi le khaici lak laitakin ni khat nung thuvei nei le, January kha tak ciang a ni khat a ni vei tek ni zu vai. Amah a tam lai-ah kuang sa lai ciang a, March kha tak ciang a khaici tuk nai mahmah lai ciang a, ni khat a khat vei zong ni zu nawn lo hi ciang a. Singgui suanggui teng gamlak a pai lam zong ta. Zan ciangin naupangte gilkial lo mahmah tai ciang a, sun pen kap lum. Tua nu tua pa bek a pen te khat bawk pau ngei, ui hang ngei ngai ciang a, i tate gilkial a kah dal zong ta zan kisa lo hi. Ahi zong zan kim nai 12 i tak ciang, khua khempeuh singgui zong ham zo nawn lo. Dai khipkhip in masa nawn. Khua pai nawn pau nawn lo hi ciang a ham nawn lo. Tua ciang tate gilkial ciang a, nu an tu. A lungpi in ui om lo, bawh zo lo. A lungpi in. Kah lam pen nak sang mang hi ciang, ko bang zan. Kai mun tak ciang ua. Zan a nuai ka lo ding hi ka ua lo. Ka pau lo. A nai 3 nai 4 pawl sak tak ciang a, a pi a phawk hiam ci lo, a kap kine ve. A pi a thei lo kine. A mak sek lo mai ciang. Ya, a pi in tak pian a, a ta kine le. Pi, noi. Ka bang pen pi a hi ci mawk e. Mat kha mawk te. Vaimim, vaimim a lo kho pai na, a inn sung pai a tate, a khaici ding ua kawm a sel. Inn sung a sel pen, la khen, ua inn a, lo ua va pai mawk ai ve. Tate gilkial in ei kam lo in kap kei tai. Khaici om sun tate, tate te le a him ding ai ve. Lo ua va pai. Kahna le hangawina tawh khaici va tuh in. Yang mate le lai sang te tawh sa te lungdamna tawh khai ante pawh ciang ci ding hi. Sim sung ei ta. Mipa in khaicite liah a khiat ciangin a innkuanpihte nek ding khaici manpha a pai ahi hi. Ahi hangin tu tawm a na hoih a piakkhiatna hangin tampi ngah kik ding lamen hi. Lametna in pai sak. Lametna in a tate gilkial phawk lo sak. Lametna in a innkuan sung gilvah ding ni khat khat liang ding nawn lo. Singhawng, singpak, lei sunga om singkai teng tawh in an ne dong nawn lo, ni khat khat ding nawn lo. Ahi hang a khaicite va pai in a liang va tung hi. Khaici a pai ciangin a zah takpi an lak ding a lamen hi. Tua bangin Khrist silate in, Khrist silate kuate, thum khempeuh, tuiphum sa khempeuh sem ding uh a, a pai uh khaici panin an tampi a la ding uh hi. En i pai ngam hiam? I hun nei sunsun leng sum zong ding mah hi den ve. Khaici, gospel khaici va pai ngam lo ve. Haksa sa. Ka la sim zom le, khaici hoih in kuamah thei loin leivot, angsim khuat, si le sa lungsim ah tomno sung kiphum a. Tu lei gen lo ve. Ei lungtang na gen ta, i lungtang sungah i lungvot, lunglo, vot, heh, thangpai, khasia, tua le sungah khaici ang kitu. Angsim khuat lai mi, kuakua a kap tuan kei, ka gilvah tu le hi lai. Tomno sung ka sawk kiphum a, bang hunin zung kha ding a cih zong kithei lo hi. Hi ta se leh Pasian Kha Siangtho in kha sungah hong nung ding a, Pasian Kha Siangtho in tua a vot lungtang sungah hong nung ding a, a kiphum khaici, a mal a kiphum khaici pen hong po in Pasian minthanna dingin gah, a gah ding hi. Tua gah a gah takteh amah minthanna ding ci lo ve. En bel na sem le i mah critic le i pakpak maw. USA economy policy pen tua hi a le. Na tuh le nang trade ngah ding min ngah sa lo ding. Sum na lei tawh na luk pahpah nang trade ngah ding na nuak kah lo ding. Tua lungsim zang mai ding. En khaici tui posakin an lai na a trade ngah ding pen Pasian hi. Ei lo mai ding. Kha na sep i ci pen. By product ai na a piang a ma tu a, patham palang pai khat bek bek zong i ngah mah ven cin ai zong a lo lo le a bek ei minthan a ding lo, Pasian minthan a ding hi. Gah gah ding hi, maw kai. Khristian khat in gah gah ding ci bang ci le. Korintu sungah Kha Siangtho gah in. Ki-etna, lungduaina, da, da, da. Tua teh gah ding hi ci bang kai le. Ei khaici kituh zawh, ei po zawh, bangzah pha ta hiam. Sia sin bang le. Kei bang ka kituiphum zawh kum 10 vei val la cih den bang sem. Kha Siangtho gah ka et tak teh, ki-itna ka nei, lungduaina ka nei hiam, dam ka nei hiam, dam bang ka zai dam hiam. Tua gahte bang po kik ding. Tua bek hi lo in, tua teh a gah, kei sung pan a gah leh, kei bangmah tua mah a gah ding a khaici tuh kilel in. Mi na khat a va piangsak leh tua pen ei na sa hi. Kha le, a kiphum khaici hong poi in Pasian minthan nadingin gah gah ding hi. Hih thute eite telkheh zawh ding lo hi. Sunday school hanciam pen tabang tabang khaici tuh le tabang tabang piang in a, tabang piang in gente tuh. Ei a, mihing mit tuh tawh kha thu ah mihing theih beh theih zawh ding hi lo hi. Mi khat sungah khaici kituh in gospel thu gen in lai hang mun khat kituh in. Bangci bang ko ding a, bangci a khang ding a, bangci a gah gah ding, bangci a pang ding, kuamah theih zawh hi lo hi. Mi theih zawh bang le, mi khat in kam gen khen pen, tua bang genna hi teh, ci a khan man thei bek hi ve. Ai na, tua bang en thei lo, a taktak, mi khat a thugen se, a taktak a mah ngimna a sawmna bang hiam ci, i thei lo tua nai lo, thu thu hi. Eite na i sem ding a, a dangte Pasian khut sungah i ap ding hi. A sem ding, i sem bang, leitong vuk ding, khaici vawh ding, lopa vawh ding, tua bek ei sem thei. Zingsang khaici vawh in, nitak ciangin zong na vawh ding hi. Malai, withhold not your hand, ci a le. Zingsang khaici na vawh ding, ta zong vawh ding. Na khut sim mawhmawh ding lo hi. Tua pen Thuhilhsia sungah Pasian thu ciang in, lei a om lai teng khaici vawh hun le an lak hun bei ngei lo ding hi. Tua le, ken khaici vawh nai hiam? Miang kei ni tate tute tua khaici vawh nai hiam? A pa nai hiam? A gah a gah nai hiam? Lei a om lai teng, lungtang a om lai tengin gospel khaici kituh ding hi. An lak hun bei ngei lo ding hi. Ci. Amen, pa ten sak ding maw, sak ding hi lo. I pia khai sak ding hi zan ai. Jesu um ing, tui sawk kiphum khau khit leh i pia khai sak ding hi. Ka le, ban ne. Hi a la ban ne le cun, Filipino i te hi lo te. A kuan siu la maw. Khaici vawh ding hi, cih muanna tawh lopa, lopa pan a, leikal in khaici vawh hi. Leikal kal ding in a khaici vawh ding, po se ket te cih om thei lo ding. Khalam khaici vawhna zong tua sangin a tawm zaw lo, muanna i neih kul hi. A tawm zaw lo, khaici vawh pa in a, muanna tawh khaici vawh. Khalam ah tua sang a tawm zaw lo muanna tawh khaici vawh ding hi. Isaiah 55, tua bangin ka kam panin a pusuak ka thu in ka lungkimna a sep matengin a mawkna in hong kileh kik lo ding hi. Ka sawlna peuhpeuh ah a pung ding hi. Pasian khaici vawh dingin Topa lungkimna ngah dongin po kik lo peuhmah om lo ding hi. Pung ding hi. Late 126 ah, khaici manpha pua in kap kawmin a pai khite in kipakna tawh hong pai kik hamtang a, amah tawh an kuite hong pua ding hi. Khaici vawh in Bible study pia in thu gen i khitui luang hi na. Khitui luang ngei lo mate. Topa in ta khitui luang ciang a i vawh ciangin, khaici vawh citak ciangin a, aw sung bangah thuman nai le khaici vawh le. A man bang gel ciang kilangpan ding, hong kicilphih ding, na nak hong kitup khiatsak ding, na hang kitup tamsak ding. Dah ngai mate. Kap kawmin Topa na a gah a gahsak tete ding hi, tua tawh an ut ciah ding hi teh ci hi. Ka le, a po khaici in khalam nuntakna kipatna gen a, khaici a po in khalam ka dinkhiatna gen a, kum khat khantohna in etlawm Khristian nunzia khantohna hi. Kong khangto in teh nih, teh thum, teh li, hiang li, hiang 10. Pak hi nang nam tui lo hi ka ta a gah hong kai ta lak kua ciang pen. Khristian nuntakna hi cian. Ka gah tak cian ka gah kineksak hiam, kikih hiam, kipaihsak hiam. Nek theih ka gah hiam. Ka pakte hong kinam hiam. Hong kipaih dap lel hiam. Ei bel kipaksa kilalsak mah ven. Kuamah nam lo khol lo ahi le zong. Tapi khasiat lo. Mita kamsang hong gen a kammal. Ya. Kong inn ah a khanto kileh si ding hi. Khantona nei lo kong khempeuh si ding hi. Ci ngiat. Khristian ka hi a, gah ka gah hi leh a si ding veve ka hi hi. Tua te lak tua lo na. Leitung pian ma pek a nang la ding a kisehsa hi ci leh ang i ta la zang lo ci leh. Kong inn ah gah kileh si ding hi ci leh. Khristian tampi tak a gah lo tampi tak om hi. A hun a bang a gah lo. Gupna thu gen leh a, amah mi gup ding sawm lo. A namtui bang, a zia zong Jesu a pa ka namtui pan ding. Tua hi lai. Ama khantona in dai-in kiphawk lo ahi hangin a kizop toh mah bangin ci. Ama khantona pen daitak a khangto in, kuaman phawk se loin, i ang a khangto toh ahi mah bangin. Khantona kalsuan simah nuntak kicinna om thei a, eite adingin Pasian deihna kicing mah bangin khantoh kizong suak ding hi. Local mi pan a khang kia kai man ka bang. Kai mai ua, bawng pawi na, ka bawng ek na san thai kia kai ua. Tua bawng ek thai kia lakah vai min pen ka suan takte. Pi song song koi to. A lawng bang pen buk bang kai zen ai ua. Ena, kei tua zang ei lo, i naupang lai ka zang ei lo ka ciah ka nona. Zong na, i vai min te khang ina, a hawng le a kung a kinawh tawh, a khan a kinawh tawh te. Gih zu zen lo a, hong ciah. A kila sang di lo ke ciah ke li lang ei lo mua. Tua ya ta kung hoih, e hoih, e lei kung hoih, khang to in. A kisa ciang lo khat om tua kai lo. Sunday se na pa khat pen, a ne pa na man zai na, a pa zia zua dong a, lak thei zia lai pen, lai hi, i website sung kong i leng ya. Ai lo men, ko man thei kim lo. Khan kha lam khan tu na pen, ei mah men, tuni na, mi mo na mai sang le ngi ja ta, au i kile ko mo sang lo pen. Tuni na ken, ne le lo, au i te pen to ni ngi, i ta ko kile ko mo sang lo le, ei mi bu sang ki sai, ei lo mi. Dai in, e khang tongtong hi ci ai lo. Siangtho nuntakna in khan tawnsep ding hi. Jesu i muh ni-a i po a kipan a sianthona khat pan sianthona khat, Lai Siangtho ah minthanna khat pan minthanna khat ci ai lo. I khantoh takteh tua pen sianthona nuntakna hi. Hamphatna a pun mah bangin, Khristian i suah takteh Topa'n thupha hong piak pen hamphatna hi. Hamphatna hong pung toto, ei lah Topa sungah sianthona khang toto hong pun mah bangin ah i mawhpuak i zong tam toto hi. I theih zong khangto ding hi. I muhna zong zai ding a, i thuakna zong mite sang kicing tam ding hi. Mawhpuak a pua dingin i khah i thakauh ding a, eite hamphatna tawh kituakin cintakna hong nei ding uh hi. Khaici bang khangto ding. Zia le tawh en lo taka khangto ding. Mawhpuakna nei zo ding. Hangsanna hong nei ding. Topa le hangsanna nei ding hi. A le zong en lai ni. Nuntakna a kep cing nadingin kung in Pasian piakte la in khang ding hi. Kung khat suakin Khristian khat i din tak ciangin ah Topa piaknate i san ciangin kung khang Topa ni hi. Topa bang pia hiam? Nitak Jesu itna. Guahtui zu. Leitung ah gentheihna om lo hi lo. Om ding. Tua tak Khristian tengin bang Khristian suak ding a, hau ding, nuamsa ding a, ciam ding a, siangtho ding ci nei lo hi maw. Pasian piaknate la ding hi. Zenang tung ding hi, la dingin thuak dingin khang ding hi a ci hi. Amah in zumte lei sungah lutsak ding hi. Huihpi bang pia leh huih nung lo lakah a po lo pate pen a zung zang lai lo, a thuk lut lo hi. Yang Khristian i takteh zenang tung huih ting nawk, suangpal teng nawk, suangpal a tung bang tuksuk a nang lo hi. Thu ta zuk khak ding hi. Koi ah bang sungah thuk kha ding? Mun dang hi peuhmah le hih sungah thuk kha ding ci zen ai. Lai Siangtho sungah zung kha ding hi. Lai Siangtho sungah zung kha lo peuhmah zia nang tung le kilawm khia ding hi. Tua bangin Khristian in Pasian zatnate tawh a kikop tawh khangto hi. I guaksuakna thi-in a kicing zaw thuakna i ngah nadingin hong kipia hamphatnate tawh i kipuah pha ding hi. Zung in lei-ah a lut ha a lut bangin ei zong Khrist sungah i lut kul hi. Kung in nitang daitui le guah a ngah mah bangin eite zong Kha Siangtho hong lut nadingin lungtang i hon kul hi. Hih nasepna pen thakum hahna hi lo, thuneihna tawh hi lo, ka Kha Siangtho tawh hi ding hi. Pianpite Topa in ci hi. Khatvei gen leng ah, gospel tangko ding a nasep ni khawng, pawlpi khat ni khawng gen kam a yang a tak a, kei Khristian cingtak ka sep ding a, ka neih ka lam hi lo, ka thau neihte hi lo, ka innkuan hoihte hi lo, Kha Siangtho bek tawh hi ding hi. Nganpipa Topa in ci hi. Ka le, eite lungsim sungah Khrist sungah i lungsim i ngak den le, amah eite kiangah guah masa guah na hong zang ding hi. Le hong guah kawm ding a, khaicite gah ding a bucing ngeingei ding hi. Hosea lian 6 neu 3 ah ngen hi. Dikna ni bangin eite tungah ama khate ah damnate tawh eite kiang tan ding hi. Malachi lian neu 2 ah, eite in hun noppa bangin khangin, hun noppa i mu ngei a. US a sawmna bangte hun noppa mu lo deuh maw? Botanical Garden hong pai pen mai kei le, ko bel mizung khawng tung in a, tawh kitakte hun noppa hong khang tawh in pak lilian a, ko bel khan khiat thak mai mai. Khangnote na Lai Siangtho sim takte, u nop, u nop bang. Ahi na. Tua, tuate gual bang. U nop, what's u nop? Ci ding lai. I Pasian na tabau bang khangto hi. Lai Siangtho na tabau bang zat takte, u noppa bang khangto ding ci zat lai. En lawm mahmah ding pai ding mun kha zong lo. En lawm namtui hi lai. Ka khe kong ci lai le, vaimim bangin no suah in, lenggui bangin zam ding hi. Lenggui zam lo, pawlkhat lo, pawlkhat lo, zam lo dia. Tama ba ding na, dingsak ziau in a. Gah zia zia sak in. Zam le pen, a gah tam gah lo le, a lenggui pen kum tam khang lo thei zia na. Pawl tawp pai. Iang Lai Siangtho sungah zam ding, zam thei bang ci na le. Zam nading kum om kei le, zam lo ding le maw. Ka zam nadingin, upa khat le le, deaconess tungah zam ding. Deaconess tungah zam ding. Pawlpi khat sim khat in a zam dingin, huzam hoih pia ding ci na in, zam ding ci. Vaimim a no suah ding. Adventist no suah hi. I hamphatna maw. Ua dangte coffee hong na dawn, niang te hong dawn, ya gun ngiat a tak suah. Adventist a le pen no suah te tak se. I mial hoih ki lo. Vaimim bang a no suah ding ci maw kai le. Lenggui bang zam ding hi. Honpa Khrist tungah tatsal loin i kingakna tawh lutang ahi amah supna i khangto ding hi. I khantona i teh ding bang Jesu hiam? Khristian ka hiam? Jesu ka bang hiam? Gupna ka sang hiam? Sang mai. Gupna ka ngah ding hiam? Jesu ka bang hiam? Teh a ding Topa ka hiam? A hawm a Topa in khang lo. Ka le. Buh in tehno tua ciang a kum tua khit ciangin khaitak in khangto hi. Hi Khristian tui kum kin khaici ke bawh ta ka khangto to hiam? Lo khopa in khaici a bawh leh lo a khawhna tawh antang piangsak nuam hi. Mite mawk antang piangsak nuam. Antang pian te bang a gilkialte an a pian na ding ai. A gilkialte nek ding an a piang ding ai. Pawl kua pawl sungah khai gilkial lo leh ei Khristian a po khitte khaici a piangsak khitte i vak kik ding ai. Kep cik ding lo. A gilkial in an le an lak hun a dingin khaici piangsak nuam hi. Lo kho Pasian in zong a mansetna le kipiakkhiatna panin an la nuam hi. Topa in a khaici mawk vawhsak hi lo. Lo kho pa Pasian in an la nuam hi hi a, nang na la nuam a la nuam kei lo. Topa Pasian in an la nuam hi. Khrist in mihingte lungtang sungah amah mah piankiksak, piankiksak nuam hi. Khristiante lungsim sungah Jesu Khrist in sisan luangin khailupna a thuak zah dongin nang sungah Jesu ko khiasak nawn hi. Mite na muh tak ciang hih pa thangpi kei Jesu hi a cih dong a piang hi Topa in. Ai na. Dang bang i cih lo dingin hih pa Khristian hi bawk lo Jesu dan hi a tak dan a ci ding hi. A tak nai kei leh maisak lo lai. Amah in amah hunte tungtawn in hih nasep sem nuam hi. Jesu nasep bang a ko panin ah Jesu tawh kibang heuhau dingin ah hong zemzem in, in phal phal lo na pia hi. Gah gah ding hi. Thu-um mite sungah Jesu zia le tung piangsak nuam a, tua gah bang Jesu bang omdan, tatdan, ngaihsut dan, gamtat dante pen i sung pan a ko ding pen gah gah kici hi. Thu-um in zong midangte sungah Khrist piangsak nuam ding hi. Thu-um in hi kei thu-um pa in ah kei sungah Jesu khangsak ding hi. Kei thu-um pa in ah ka lawmte kiangah kei tungtawn a Jesu khangsak ding hi. Kei tungah khawl meimai lo, kikhak sawnsawn ding. Sunday Sen ah a mu kei lo. Hih lamah singkung po in ah, hih lamah seh in ah, hih lamah singkung po te pen tui manman mah lo hi, ci nai. Ahi zongin singkung te khat le khat na le mu kei hi, ci nong ai le. Hih lamah tui tampi ngah in ah, a zung pan uh a tui kikhak sawn a, a kal lam khak sawn hi, ci nai. Pianzia Pasian geelna tua ahi zen leh singkung lo pa pau hi lo te. Mihingte a kihawm sawn te, a gen theite. Ken gupna ka ngah kei sungah Jesu pun a khat gen leh a ni nai lo pa khin lo khak sawn ding hi. Ci. Nature has a lesson. Oh, tabau ina, ite nin thei ding gen hi. Ale. Kong in ama thu thu in, ko in khang in gah lo hi. Lo hi minang kong kong in le. Kong in ama thu thu in, ko in khang in gah lo napi. Lo ko pa dingin khaici piangin, a lete a dingin an piangsak in. Kei Khristian ka hih mawkmawk pen, ka innkuan Khristian ka sak pen pen lo, ko kan simi sang ta lo, zong dam lo, tua hi bek lo in. Ka ta lo pen. Nek ding dawng ding, ei, ei ka khen ding dawng ding, ai sa sa le ngan suak. Tua hangin mihing in ama a ding bekin nungta lo ding a. Khristian in lei-ah midangte gupkhiatna ngah nadingin Christ ai-awh in nungta ding hi. Christ ai-awh. Siate ke lo, kali. Website huan le, siate ke siam te hi na gen kau kau le. A siam te lo ai-awh hi maw kai le. A pen ding khat ka be kong lo. Jesu um a ci le. I ke siam hi le. Ka le ka, ka te siam ka siam le. Ang sung khuan mipa sungah khantohna le gahna om lo hi. Ei bek i khuan le, mi simang la khuan kha le a. Ei bek i khuan le mah cia le. Sa in sa te lo mawk mawk ei maw. A ta sin lo i la music background la hoih la lai. In sa sin zo te. Ka ci le na sak khak le kong kong nai lo mah. La puak pa in a na sak mah kong in. Kei ang sung khuan na hi lo nel le. Gah gah lo ding hi ci maw, khanto lo ding hi ci le. Khanto na om na bang hang. I a ding a en gah lo, i a ding gah hi mani. Khrist na honpa na san khin leh nang le nang a kimangngilh ding na hi a, midangte huh dingin a kipankhia na hi hi. Tua leh Khrist sang khin hi. Paul ang ten na thei maw? Gupna na lak na hi hong sang maw? I gen thei na. Khat bek kisakai bel lo lai maw, kidawm pak ngam lo. Kita te dam cia leh. Nang le nang na kimangngilh nai kei leh a sang nai lo nai ve. Kei deihna, ka innkuan a ding, ka ring, ka nuasil ka ding. Pawlpi hi ngaihsun nawn lo, kua lak ngaihsun nawn lo. Kei bek kikhualna tawh a nungta nai leh Jesu gumpa a sang nai lo na hi. Khrist i hong itna gen in, ama hoihna gen in, na mai-ah na tuah mawhpuakna sem in, Topa tuni-in bang sem ding sawm. Lai hawmsak ding, ka kiangah pat ah, Jesu in na, tua mawhpuakna hi pat ding, mai tuah bang Topa in zang ding, ciang maw. Kha gupna dingin van kisuan in, Na hih theih nampite tawh khamangthangte kup sawm in. Khrist i Kha Siangtho ah, Kha Siangtho na san leh, na sanna tawh kituakin angsung kual lo ding a, gah na gah ding hi. Zan biakinn ah ka lut leh nai 2, nai 3 kawm a, biakinn pen na namtui mahmah, na siang mahmah hi. A kua, bang mi tang pai zong hahsak maw. Zo USA te zong hah lo ding a, kei la hah man lo in a. En in a, inn ban a khat lo, kong khat pen kihong in a, namtui vau in a, baptism na khah lai in a. Kua hi lo. Topa man ne sawm tawh le, i nu te sim mahmah te, i nu a pai pa na pa te hah hang. Del lo del lo, i ci nu na hi kua maw kai le. Amah na mahmah na a sep, a sep in, Topa dia sep a lai se lai. En tua ding kiam ni ci leng, nipi khat mahmah te ya hua i kikul kul ni leng, amah na kikul na pawk kik, gah na gah ta maw kai leng. Kha Siangtho hehpihna na ziatna tungah hong min ding hi ci lai ve. I sungah Kha Siangtho gah min ding, om ding lo, min ding, pau ban om nawn lo ding. Lai sa ding kikut tuk kul lo hi na. Lai sa pau hi ding ken ken kul lo, sel kul ding ken kikut tuk kul lo. Bisni khong kikut kul lo. Kha Siangtho, sorry. Na upna khangin Kha Siangtho pilvulna thuk lutin na itna hong kicingtak ding hi. Kha Siangtho a migi a ithuai takin Khrist tawh kibatna na pulak ding hi. Na upna khangin mipite tembaw tung tuangin ah, ahih kei leh bawl tung tua kaina, tua tung khang bawl thei zo lo in, Topa ka upna hong khangsak in ci ai. Upna khang thei maw le, lian thei maw, neu thei maw. Topa lo. I ciang kamtang ciang nei le cin, mual khil zo lo ci ai le. Ei dei bang. An kamtang ciang kim dil hiam mahmah dawl ciang, piau Topa, ka thugen uh nau za ding in. Ka pawl hoih zo le ing un, ka gen ka mong kul, an tang thong ciang nei, an kamtang ciang nei maw le, mual khil zo ci le, na sel lo liam maw ia ling. Ngaihsut ngam kei kia ling. Khauh ding ciang, i lei kikhin kha leng lau maw ding ciang maw. Kikai nuam lo ding ciang a kikhin ciang ka lau maw ding. Hi ta, na upna khangin ci, upna khang ding le bang hi ding. Nang le nang ciang bang hi ding. Mi a ding sem le upna khang ding hi ci ciang maw kai. Ei le, kiteh thei ding maw. Tua pan maw kai lo. Kha Siangtho pilvulna ah na thulut ding hi. A siangtho mi kiding, ithuai takin Jesu kibatna na pulak ding hi. A lam tuina na hai maw. Kha Siangtho ka in itna, kipakna, kilemna, lungduaina, zaidamna, hoihna, upna, dikna, kidek kidamna hi. Kidek kidamna ka zong hai kei leh, ka hoih mahmah in thugen ka siam mahmah zongin. Upna khang lo, kizang hi nai lo, tat nai lo. Dikna, Jesu dikna. Dik lai ta tua, mawh maisak nai lo, Topa maisak ziahziah. Kei zong ka maisak nai lo. Kamsang nu la ka simsam te, Khristian man koi hiam cih sitel ding leh, a khap pai penpen in mi mawhna maisak lote Khristian man hi. Muzian kai le khap pai mah. A dangte bel it in ci lo, kineih le it thei le le. Yang mawh maisak kineih thei lo maw. Kineih thei ngial lo. Maisak le maisak a mai kua a mit tang ngial kimu ai le. Leilung te rana na mai kua na mi hah ngan ka mu na ci ta. Ka hi ka in mi a maimang kei ngei lo. A tawntung nuntakna i ngah dong a khaici a posak ding khai. Ka hi ci kai. Khat ci khat po i na ta si ding hi lo. Si ci mit ding hi lo. I khaici pen po kik zel hi, po kik zel hi, po kik zel hi. Hi ka i deih leh po ding. Ei khit teh po ding. I tu i tai sung na kha po ding. Mangkangte bang a um pa lak teuh. Khang li khang a bang a tate pastor lai a lu. Ei bel ngaihsun phet mun nuam i ngaihsun nei le. Tate phet Pasian a sem ni ka phet siavuan siamah pian au hau pian phet. Pastor zai na te i khang na khak sun. Khaici po ding pen, sum pen khaici po ding pen. Kha khaici in lawh ngam lo. Ka le, gahte tak ciangin, ci taktak a gah a cin tak ciangin, amah in a phiau kawi tawh a lak kipan hi. Pawlpi sungah Khrist mahmah a kilakkhiat ding, local in Christ hong ngak hi. Jesu lam tawh kum thei nai lo. Jesu i tung pana, i mithek pana, i gamtat i kha pana, a kinga a kilakkhiat ding Topa ngak hi. Tua mah teh a na lo ding hi ci nai lo. Gamla lai nge le na maw. Kei na maw, kei kei kei. Jesu ka pulak zawh kei a, ka nuntakna kiziakkhiat zawh kei le, a na pa pen kuan hak mahmah kha lai ding. Kum tu bang ta lai ding hi na. A mite tungah Khrist i zia le tungah a kicing takin a kilah ciangin a mite a hong la ding hi. Christ of Jerusalem. Kham mai maw. A lak hun pen Jesu sungah ka min hiam? Amah zia le tungah ka pulak hiam? Tua tungtawn ni a la bang pai ding hi. Matthew sungah, Matthew 4:35 ka le. Khristian te pen gupna ngah ding, Topa na gupna ngah ding a, i nam seng nuam hi na. Jesu tangsak hi bek lo in. Ai na. Kum kik na in, kum kik a, i tek kiciah ko ding. Tua pen kum deihsak hi lo. Bang hi ding ci le, Jesu hong kum kik baih nading a, a manlat nading a, a sep ding a, Topa pen. Peter hong na sim kila ci. Ken kamsang lo a pen ka sak le, ka sim sim le, Peter hong na gen mawk ai. Kum na hi hi le na, khut zep a kah to ding le. Kei mahmah Jesu Khrist le, tum baih tu ding, pai baih tu ding ci. Sep kul hi, ci. Lu ko pa na, sep ding kha lo. Khaici bawh ding, li kal ding, lopa bot ding. Ka pen nang ka ding. Ka pen na hi le, khaici bawh a khang ding, a pum ding, Topa na, sep ding. Amah hong khempeuh in amah minthan nadingin gah gah uh a, leitung bup ah lungdamna thu khaici vawh ding uh hi. Manlang takin a vuite hong min ding a, an manphate a la dingin Khrist hong kum ding hi. A beina. Zom lai ding a zom lai ding a. Ka gen a khalwa yang. I Topa Jesu a la pa hi. Kei hi lo, pastor pa hi lo. Elder pa hi lo, a la pa. Ina kha report ti dei ni. Topa tua ci le kha, ci kha dei mai lo, kha nem na. Bang a ci zong, kei zong lak ding kai lo. A neu penpen Muan Sangte, Biak Liante zong an lak ding a, lak ding mai. Nunga thukhenna sungah, thukhen susinna mai-ah tua khawm a i teh ding ding a, i pek a ding ding a. Kei a la pa hi. A vawh pa ding. Leikal le khaici tuh ding, lopa bot ding. I sep ding tua bek om. Tua mun ei pan i khah sung i sang. Tua pan i khat i ciang in kum suk ding a. Hong kum suk tak ciang a lo en ding a khaici teh tak a wan hong suk tak ciang a man la ding hi. Tua ni ciangin kei ka tak suak hiam? A teh bek a hoih a, a vui nei lo ka hi hiam? Khristian nuntakna tawh i gen kei tawh ka i le. Khaici kibawh in a, pau niang na teh ni hawh ta si ding kawm a kidawi lo. A kum nei ding in ta si ding kawm a kidawi lo. A gah gah dong a khan ci ding tawh pan nei. Tang tuni na, Pasian a hong piak la. Topa ni a gah gah a. Mite nek theih lungput. Jesu Khrist a pulak theih ung tawh i khan nadingin Topa thupha pia hen. Tua football ciangin ah, nitak a kipan mate kizom kik ding ahih manin ah, Siamah Ciang Gu zong i football na la tawh tha nong piak nadingin ah Jesu min tawh hong cial ung. 169 bulletin ah kikhah. Ka min Thang.